Tahun di kukina kotero sensina angang ani hat kiba lone nati kolenda akhoi matangkul mate yellow mi ani hat kiba ani sikne atei di har already leiba sugi idb yang tene siam the serious oi suni kan bi daga manipur de leiba lenga ko sensina tilang do thabi re kan cd aru luk mayam sing leader mayam sing adu akhang ai mayam tanan kan da wahang taruksi wahang hangne na bagidam ta kanada manipur gi lenga ta aw hangne na bagidam ta khoi sem sajabani aduna ngasigi sem sabasida Imphal East ki oina akhoi sarup ani thona khaide maru oina ngasi aina hujik lejeri bisi akhoi khongalum de lakpa paskhong de lakpa iril bung de langum de lakpa aduga somgi no bung de lakpa adi tilibati de lakpa mahawali de lakpa sigi group amane bisida akhoi ki ITP mayam sorry sida de khurai rom de group sida to sukum ki han ki Imphal East ki han ki group sida leri bisi akhoi mayam set tawro thamma ba akhoi ki kano se manipur lenga ta haina na bagdam ta tongan maira pai gi khoi ima mahut chilaga mi taraga kunga ma thoi aduga group nupa sing gi oiba mi tara ma thoi punna kungani thoi hai kunthai thoi hai bu se kulaga lenga khoi mafunda akhoi ni set tokjeri ba akhoi wahang du hangba ji satkhri adu khoi ko ko iste le uri duga hujik sikari gumba manipur gi lenga asina satpi gi ba ima ibi se imia ibel amadi laglebe karki kamu singchina makoi luki leader singchina akhoi khoi singai aduga yamna sida khangbi ge daba mana manipur gi miyamna pami bu wang sigi pakum si kari nu bita pi ge daba no karam pani to gedin hai gi no potu di ekun unadri bin hai ngamde madu gi pakum da taraba matung da manipur gi miyamna lor ko wahib warep ta ekoi kokom su atun thamjaroi maram di ka gena koko mi en sle si manipur miyam gi ni aduna lei ba people sida manipur gi yamna sukuma yam tarmo le ba situation sida manipur gi yawgi di ba lenga ko yawgi mu sina kari step logo di ga sti up to you adung putar le rai tare akhoi hujik pamisi santi leba hangi bo wang taruksi 2023 gi me gi tang homdik tholak pa aduga iroina ba akhoi wang aktani wang simang do wang ani kaktani option ba maroina CRPM na akhoi hat ki ba mi hum hat bu gi hat ki tonglaw bi da madu gi matakta akhoi gi mi hat ki ba hat bu yaw bi CRPM sin ke do le ge akhoi matakta FIR lokla bra lokla gi kari stage le gre habitni aduga amana atopa mana leiri ba tang ahum gi tahungi thokdok tahungi da kukina kotero sensina angang ani hatkiba lone nati kolenda akhoi gi matangkul mate yellow mi ani hatkiba do ani sikne atei di har already leiba sugi idb yang tene siam the serious oi suni kan bi daga manipur de leiba lenga ko sensina tilang do thabi re kan cd aroi bi jinit yori he aroi bi yori haibo photo si ma ko kal kan dan an bi haibo do aina miyang mo chelaga I